Ntau tiag tiag li. Nyob zoo hnub tshiab rau nej sawv daws dua thiab os. Kuj yog hais tias ob hlis no ces ntuj los los nag kawg nkaus li ces los so pem tsev no tau ntev ntev lawm thiab ces ob peb hnub no kuj yog hais tias ntuj tu nag so lawm ces yuav rov qab tawm tuaj mus khiav tsheb dua. Es ntawm no ces yog ntawm xab tha ni lus fais ntawm no, nyob rau hauv Luam Phab Npas no na. Ces hnub no kuj yuav tuaj tos tsheb yuav nce mus puag pem Npoj Tes pem Suav pem, yuav mus tsav tsheb pem tawm los mus. Es nej ho caum caum pais seb yuav mus tsom tsom pem lub nroog pem rau nej saib seb zoo li cas. Neeg tuaj tos tsheb coob ces qw qw thiab lawv tso tso tej ntawm nrov nrov ces kuv yuav tsis muab tso lub sob rau nej mloog os. Ntawm no ces tab tom saum tog twb yuav txog sij hawm tam sim no lawm thiab os. Cov neeg tuaj caij tsheb fais no kuj coob kawg nkaus li thiab os. Sawv daws tab tom los zaum tos lub tsheb no nws tawm thaum 11 moos 35. Sim no ces twb txog lub sij hawm los ces tab tom sawv daws yuav pais leej khiav yuav mus kuaj pib, ces yuav nkag rau hauv tsheb lawm. Neeg coob coob tshaj plaws li thiab os. Cov neeg caij tsheb fais mas coob tshaj li thiab nawb. Cov nce tej tug npaum nyob li no, koj los luaj qhov rooj nqi ces ua rooj tag no mas yog thaum koj los. Coob tiag tiag. Tau ub li. Tsheb fais los lawm. Lub no yog lub qeeb, qeeb ces zoo li no na. Tsis neeg caij coob, lub no pheej yig zog, ua neeg nrawm ci zog. Ntuj los los nag, Nplog lub tsheb fais ces zoo no, lub nag tas. Caij lub kub npws rau. Ntes no. Ces neeg tawm zog thiab los nkag, coob tas tas li. Sawv ntau los mus nqis ub loo xais tas. Nqis pem ub loo xais, ces mus nqis Npoj Tes tsawg tsawg na. Lub no ces nws yog nres txhua lub xab tas ni lub no, pheej yig zog. Nkag zom zaws tau cov tawm los tso, nkag los hauv tej tsis coob coob tej tsis tag tiag. Ntawm no ces twb los zaum rau hauv tsheb no lawm. Ces muaj ib co, cov ntawd ces yog cov lawv los nqis ntawm no. Lawv los nqis ces lawv tawm los mus. Ces cov zaum los kuj zaum hauv no tau, cov tawm los mus los kuj tawm los mus zom zaws lawm thiab. Neeg coob coob tshaj plaws li na, cov nce los coob npaum cov tawm los coob npaum li. Tsheb fais ces muaj ob lub, ib lub ces yog lub ceev, ib lub ces yog lub qeeb. Lub ceev ces nws yuav kim zog tab sis mas nws tsis nres rau txhua qhov chaw na. Ho yog tias lub qeeb no no ces nws pheej yig zog tab sis mas nws yuav mus nres rau txhua qhov chaw nres os. Ces nej ho caum caum kuv pais seb yuav mus thaij pem ciam teb Suav pem rau nej saib os. Thiab nyuam qhuav qhib YouTube xwb ces tseem tsis tau txawj thaij video pes tsawg thiab tsis tau txawj hais lus pes tsawg. Es yog tias nej saib qhov twg ho tsis zoo thiab qhov twg ho tsis yog no los nej ho pab sau sau ntawv qhia rau hauv no thiaj li paub hloov thiab os cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog tias nej ho los pom no los ho los pab tiv tam kuv thiab os. Neeg tib tsawg, neeg coob kawg. Lub teb chaws Nplog ces qhov no ces yog qhov chaw neeg nyiam caij thiab nyiam nqis kawg nkaus li thiab. Neeg sib cia txhua lub qhov chaw nres kawg nkaus xwb. Ces hnub no kuv yuav nce mus puag tom Suav, yuav nqis mus puag tom Suav. Tuaj puag pem ciam teb no ces kuv yuav nkag kiag tom Suav li. No Hmoob, me Nplog, me Mab Daum, ntau xeem Hmoob nyob sab qaum teb na, tiam sis Hmoob los tseem muaj coob kawg li. Ntawm no txog ciam teb, ciam teb Suav lawm, los nab tham sab qaum teb teb chaws Nplog. Dhau qhov no tau yuav mus tom Suav na. Teb chaws no kam noj kiag yog lawv cov ntoo yas na. Txog lub xab thas nis no ces neeg nqis nrab ntau no tsis ib lub pem toj. Pem neeg nqis tsawg tsawg na, lub kawg nkaus pem. ผู้โดยสารที่จะลงสถานีบ่อเต็น กรุณาเก็บสัมภาระของท่านไว้ให้ดีก่อนจะลงรถ และระมัดระวังในขณะที่ก้าวลงจากรถ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ ขอขอบใจที่ท่านเลือกใช้บริการ หวังว่าจะได้พบท่านอีกในครั้งต่อไป ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความสวัสดิภาพ ขอขอบใจ 女士们、先生们，本次列车终点站保定站就要到了，请你收拾好你的行李物品，做好下车准备。列车到站时，请不要慌忙，等列车停稳后再下车，以免发生危险。再次感谢你的乘坐，期待与你的下次相遇。全体列车工作人员衷心祝你旅途愉快，谢谢。Ladies and gentlemen, we are now at the final station, Boten Station. Please make sure you have all your belongings with you and get ready to get off the train. Thank you and look forward to see you again in the next time. All train attendants sincerely wish you have a safe journey. Thank you. ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານໂປດຊາບ ຂະບວນລົດໄຟໃກ້ຈະຮອດສະຖານີປາຍທາງ ສະຖານີບໍ່ເຕັນແລ້ວ. 女士们、先生们，本次列车终点站保定站就要到了。Ladies and gentlemen, we are now at the final station, Boten Station. ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານໂປດຊາບ ຂະບວນລົດໄຟໃກ້ຈະຮອດສະຖານີປາຍທາງ ສະຖານີບໍ່ເຕັນແລ້ວ. 女士们、先生们，本次列车终点站保定站就要到了。Ladies and gentlemen, we are now at the final station, Boten Station. Coob tiag tiag li, qhov no mas tseem thaij tau me me na. Thiab lub no yog lub xeev nram hav, tshuav lub pem toj thiab. Lub no ces yuav los mus rau lub pem toj ntag. Kuv maj mam saib no kuv thiaj nkaus pab kuv like kuv share rau kuv thiab na, pab share thiab pab saib thiab thiaj nkaus thaij rau nej saib na. Thaij tej kev teb chaws Suav lub, tej kev mus mus los los lub, tej nyiaj chaw kev phem phem rau ub rau kev, rau ub rau no rau nej sawv daws thiaj tau saib na. Lub no ces yog lub loj tshaj plaws ntawm lub xeev na. Tsheb los txawj coob tag nrho lawm. Kuv Yuav txog chaw nqis thiab ces thaij me me nej saib no mas thaij ntxiv lawm, pab tiv tas no thiaj nquag thaij rau nej saib na. Coob tiag tiag li lawm, coob los coob ntau los ntau li. Nqis txog lawm. Suav tej tsheb tej me me no ntau lawm. Pab caum, pab caum pab kuv like kuv share thiab. Cov nej cov phooj ywg tau paub tau pom thiab thiaj nquag thaij nej saib ne. No ces kuv yuav nkag mus tom Suav, tuaj txog pem no, txog tom Suav mas thaij rau nej saib ntxiv. Tsheb mas coob tiag tiag li. Nkag tau kiag Suav, tsheb loj loj los. Nkag Suav zoo no. Tej cov liab no ces yog tus daj xam koos hov Nplog rau tom Suav. Lub zos npua teb zoo no hnub no kaj. Coj nej nkag mus saib, hluas nkauj mas coob tag nrho li. Hluas nkauj nyob sab qab teb, sab nruab nrab teb, sab qaum teb no ces tuaj nyob ntawm no tag nrho. Hluas nkauj poj nrauj poj ntxuav tshaj plaws li. Muaj sij hawm no ces mas nkag mus thaij duab xa nej saib no ces nkag lawv ciam teb Suav. No yog ciam teb Suav los, nws tus ntub laj kab yeej los xaus tej no. Teb chaws Suav, ciam teb Suav, yog muab hais teb chaws Nplog puab ciam teb Suav no kuj vam meej tau ntau. Suav nyob teb chaws vam meej. Teb chaws loj teb chaws vam meej ces lawv yeej vam meej tau ntau dua nyob rau Nplog. Tej kev no los yog Suav tuaj ua tag rau Nplog, cia Nplog xwb ces ntshe tej kav no kom ntsej kom ntsuav qhov taub txij duav. Nplog cov kev thiab Suav cov kev sib txawv. Ntawm no txog kiag ciam teb Suav, nkag kiag tus laj kab Suav sab hauv lawm. Sim laub sim lug, neeg Nplog nkag mus teb chaws Suav mus ua hauj lwm Suav coob tshaj plaws li. Tsis yog nkag kiag txog tom Suav lawm ces tsis pom ib tug neeg Nplog li lawm thiab. Suav coob dhau na. Nkag kiag av Suav ces zoo li ib zoo nkauj zuj zus mus, vam meej zuj zus. Txog ntawm daj na, txog tom Suav tso mam thaij saib dua. Tus no yog Suav teb, lawv cia Suav. Daj Suav. Neeg mas coob tiag tiag, npau xi, ntau kam tau ob xuab moos yuav tawm tuaj txog no, coob tiag tiag. No ces nkag tom saum teb chaws na. Neeg Nplog nkag tuaj Suav coob tiag tiag, lub caij no lawv tuaj mus ua hauj lwm, tsis paub hais tsheej npoj. Ntawm no yog ciam teb Suav, Suav los nraum Nplog. Tsheb coob heev, cov tsheb nkag Suav cov tsheb tawm nraum Suav tuaj nraum Nplog ces coob tshaj plaws li. Tau tias puag nram qab li, tsis paub hais, coob tiag tiag li. Puag nram qab li, coob tsis coob li, ob peb kilomev puag nrad ces yuav tawm nraum Suav tuaj mus nraum Nplog, coob tshaj plaws li. Peb nyob teb chaws Nplog no ces peb khwv noj khwv haus li no xwb na. Twb tsav Suav tsheb ces Suav muab cas mus yuav li ntawd xwb na. Ces muab laij nyiaj dollar no rau laj das li, cov ncig li laij nyiaj dollar yog rau koj tias 1000 tawm na. 17 18 lab ces 1000 tawm yuav luag 2000 na. Tab sis tsuas txaus noj dhau li thiab xwb, rau qhov hais tias nyiaj Nplog fawb dhau lawm. 1000 tawm 2000 los ua tsis tau tsi li na. Tus no yog tus daj kiag, nkag tus daj no rau sab tod ces yog Nplog. Nej tsev nyuam qhuav tim no yog nyob sab nraum Nplog, Suav tuaj ua. Tus daj no ces yog daj Suav ne. Suav cov daj no zoo tiag tiag thiab muaj ntau tus tiag tiag. Tsheb coob heev na. Tsheb mas twb sib tib cab sab niab no na. Suav cov tsev no Suav ua ib hlis no xyov Suav dab tsi ua tau zoo npaum no thiab los ua sai tiag tiag na. Teb chaws Suav no tsis vam meej no, vam meej tshaj plaws. Ua yooj yim na. Tej no ces nqa tuaj dhau tsuag tsuag, ua li ib hlis tau ob hlis ces tau tag nrho tib si. Qhov no yuav rov qab tawm mus nraum Nplog na qhov no na. Tuaj txawm los pab cov tsheb ntawm ciam teb no rov qab los, ces tsam mus qab puag qab teb mas rov qab los. Teb chaws Nplog me me, koj mus qab teb ob hnub peb hnub ces twb txog. Rov qab rau khoom rov qab los. Lawv ua ces lawv rau tsawb na, thaum los na, thaum mus mas ntim khoom puas tsav puas yam. Lub niag tsheb tub ntawm no yog lawv ntim txiv hmab txiv ntoo rau hauv na. Ces thauj coj mus pov rau nraum Nplog rov qab, tsaws nraum Nplog rov qab los. Txiv hmab